Komisi mejujuk gitu. Yo, yo. Kamu makin hitam aja, yo. Ih, suwud dong. Eh, liak ireng nih, boy. Monto ke? Nah, monto ke? Wah, bahasa jauh. Akhirnya polih suksma penabuh. Wuh. Sanggar Seni Doyok Marangkaya. Wah, mesum-mesum aku. Wah. Toyo, toyo. Kamu tambah hitam aja, yo. Udah jelek, hitam hidup lagi. Tapi, apa kabar, yo? Eh, putih, Pak, jadi gigin, Pak. Oh, kalau sing tepuk tuh, magus-magusan ya mancangnya. Tapi luar biasa, Swastiastu, sampun napi gatra semeton? Luar biasa, tumben tiang ngayah mriki pidan gelem. Musuh tu Covid. Né ibi gelem masih bin. Bes man pisan kal gel segerang ibu né kejep. Eh, tante, sini tante, sini, sini. Ayo, sini, ajak sama. Oh, langsung, langsung. Nah, minyak prasida ibu né bener-bener. Aduh, ya ngomong-ngomong aku ini di Medan bejek seni sing kondang pen seni. Wah, banjar-banjaran nyak, banjar-banjaran nyak plekutus mana? Paling sing 1 jam kita kena. Jeg 10 menit bo mecelep, eh. Mapayas 4 jam. Wah, kejep iku. Nah, kengken kena ya, gitu. Tapi luar biasa, yén iraga taat tekén seni, kita menjadi daerah seni. Kalau kita bakti dengan Ida Betara, lén, biar mongkén nu jani ja ilang. Apa ngranang? Karena sing ada ujan nu. Mula dini gumi di Medahan mula gumi sakti tu. Wah, payas melincer. Sedikit ketemu ring penabuh-penabuh titiang. Suksma, sekian lama kita tidak ketemu. Ternyata kamu tambah top luar biasa. Oh, teman, teman, teman. Hah, kaku, kaku. Biasanya nih, Boneru. Aduh, hidup jani dia nak profesi. Mangku di pura dén, dekat di panggung sengap. Dia ke pura apa sengapé, ke panggung apa mangkuné, bolak-balik hidupé. Jeg biasa nggén ke jumah nana. Ke di dongos pulesé ayang beb. Oh, nek ke di kantor bapak. Eh, nek ke di Bangli nak buduh. Hidupé nak montoan di mana kita berada, itulah profesi kita. Jangan dibawa ke mana-mana. Hidup iragané nak yén jumah dadi nanang, yén di kantor dadi bapak, yén di warung dadi pembeli, yén di pura dadi mangku, yén luung nasibé. Yén jelék nasibé, tetep ya kaku. Kaku, cuman apa? Nah, nah, santai kan, Bro. Ané di depan bangké kayané, ané di belakang bangsat mulané. Jeg entek sebeng keplok. Iraga berpikir tuh, ajak dua tuh kompak. Kompak, karena kompak sekarang dia besik kéné, kayak di belakangnya mantep nah. Kemarin aja grab. Kenyemané luwung san. Eh. Enggak, enggak gitu, Bo. Duh, pantek sirah timpalé, sirah di, jangan memukul kepala, ya. Tak boleh, ya. Ya, nah, duh, nyagur-nyagur. Mungkin niki sensitif. Niki harus dijaga, jangan dipukul, lus-lus. Makanya pidan yén ada nak emosi, sirahné sabu-sabu. Bokné kéné, nah, kecuali lengar, lain urusan itu. Yén kéné yang kéné yang tuh. Bin. Nah, orang idupé jani nak ruwet, guminé ruwet, iraga da milu ruwet. Guminé beruwet, nasibé beruwet, da milu ruwet, harus happy, harus santai. Oh, tiang ngajak nyama mriki pang ada jak mekengan. Né uli tunian bing pules, bing bangun, kondén masih suud tuh. Celakoné pel, pel. Apa gamelan sing yok? Ya. Berapa nomor WA-nya? Orang sing mangku nih jadi di pura kan mangku. Nomor WA-nya berapa? Aduh, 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 di sana di mana? Nama kamu nak kayak di bungut tuh kembali. Béh. Ci aju mah nyaman ci kéné. Eh, mangku gedé. Eh, Adi Rejuna. Wah, kuasa Kadi Rejuna. Wah, jalan beli Tompél. Bes bobog. Udah, kita bojog kita. Rejuna apa hubungané bojog? Yén Rejuna, kan Panca Pandawa tuh. Cang Sengkuni, ada apa aja? Ori kalan mangkin bin ngigel dini pidan yo ditu jani ditu. Oh, pidan ci beten mai. Pidan ci sing idan ci gelem kada cabang gobung ci. Oh, ini nyerot ci. Injep ke saling keplok nasi bang itu. Melait misi nyerot ai, cuy, sih. Akur ya, duh. Calon bupati, wakil bupati masa depan. Inan yang, inan bot bekeling, rago bot anggo. Oh, ci gen, cang sing. Cing. Doyok, kamu memang keren ya. Wes. Mula royok kreatif. Bengong ya nepung Gianyar. Sing bengong-bengong apa? Tawang ci gumi apa nih? Gumi Medan. Medan, nyén sing nawang gumi Medan, alas Medan dini dong suba nawang ci. Eh, bojog ci siap ya. Warung orang alas Medengen. Oh, alas Medengen ini. Ini adané besi ini alas Medengen, pang nawang ci. Kéngkén ketenget adané madan gumi mapan siang makelo adané Amedan. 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 Dadi ini jani né madan gumi Medahan, pang nawang ci kéto. Begitu makelo-makelo onyong anggarang senjata, buung mesiat karena disayangi oleh kasih sayang, makanya madan anggar kasih, anggar-anggar, kasihlah kau jangan lagi itu. Kéto mirip. Kuda kadén ci ada banjar dini. Kuda. Pang tawang ci, ayo, Ratu Dwagung. Wong ngeledang, medal, palu apa tuh? Oh, ayo. Hei. Bungut udah 11. Ini maro ya. Betawang kiap mabalih masih. Munyi, nak belum ada munyi. Uling Cina tuh. Cina tuh. Oh, matané sipit. Ini orang cang sabar tuh. Aja masa kiap orang apa tuh? Apa nak ya mulu kijang gitu gigis. Busan di pura cang manunas juuk Cina masih. Masa? Oh, ada ibu PKK. Ijo tuh juuk Cina, juuk Bali ya ada. Ki Pak Manis, Pak Mereda, cang langsung kéné cang. Tadi gitu. Muring masem. Juuk Cina ada nih dong. Padahal ini gumi Medan. Kudang Banjar ada. Dini ada kudang Banjar. Besik. Ada Banjar. Ané tongos di Sirai. Apa? Cucukan. Oh, gitu. Nih gumi, nih ada nih Banjar Cinta Kasih. Anggar Kasih. Anggar Kasih. Jajané Banjar belajar. Apa? Penulisan. Itu baru ada nih Banjar Medahan. Oh, ada masih Banjar Tegas. Di jam. Di Peliatan. Eh, ini mau cicing. Medahan nih. Wih, ngencok. Ya, Tuhan pipis. Nah, kalau dini hebat. Kéné nyé penatané kanci sing mai penabuh dini. Oh, gitu. Dini nak mapayas. Jadi nak mapayas, usir di pura. Sing, karena yén itu mapayas, bes liu nyuang tongos mapayas, makanya menain bungut kena mundur lah tongos, makanya iraga banget tongos, penontonnya pang bisa menikmati. Tapi nak mula hebat ini. Hebat sih itu maci. Sing masih jero maci. Oh, cang sing kayak orang macam hebat. Makanya cang demen. Demen mabayah tuh. Ci uli Gianyar, bangga dadi orang Gianyar, maksudnya dini ci tuh sing ide apa? Benarnya gitu. Yén bani ngaku cang Gianyar nih, dija buktiné. Yén bani ngayah untuk gumi sing ide apa tuh Gianyar. Yén cang uli joh. Cang nak sing ngayah gumi, cang nak ngayah calonarang. Kemudian cang orang ci ngayah gumi, memang nih cang DPR, memang nih cang bupati. Hah? Harus bupati kan ada ngayah. Ih, au. Opak ci jak, Pak Bupati. Icang orang ci peh omong ci, do nang ngayah. Do kan puan pernah cegelem, sing telepon ci cang. Wah. Bapak ci DPR loh. Itu bapak ci DPR pertanian. Oh, ngirim soalnya batu jatuh. Maksudnya? Melem gitu tuh. Da ci sombong ya nanang kena. Nanang ci lengar beten ngelabok, ci ngelabok ben ci lengar. Nah, yén to akui, cang. Jauh. Harus. Hidup orang. Tapi lengar. Semenjak nanang ci lengar tuh liu koné mayah PAM cuma. Tadi itu? Mesugi lebihan. Oh. Tapi di awak ke ban ci ngomong dijo cingkel. Gianyar. Medahan nih. Medahan. Cara munyi kamera medengan. Medengan. Yang sing mula gumi hebat ini udah kapan ngidang nak ngidang ngoyong dini. Kena cicing. Udah ngamelang Patih Agung bin ngopak Paman Patih Mangkunya. Jero Mangku dapat seniman dini. Oh. Patih hebat. Jadi Yan miribang sing Agung. Jadi pas muspo kok keto ada benar. Hei! Mirip kerasa. Maman. Maman. Mana celayah ke bahasa jangan. Jadi pada apa? Raja. Raja. Ini dengan ngoyong. Wago. Mengkengken. Tios kadi rasa atu danan palungguh arang. Patih Anom ini. Paman. Ben saja omongan kakongan. Nah, cara keto sesuakan. Keto saja buku atur Paman Anom. Men Patih Agung kengken hitung Patih Agung. Wago. Men kengken Paman. Sampunang sumun iya. Paman de nyana Paman liu munyi. Mapan Paman Anom kan keto nyenter lagi Paman Anom. Men kengken Paman Anom. Patut sekali panganikan baru. Nah, keto masih Paman Agung. Pangidangnya Paman. Cang di raja. Ayah tujuh agung punapi minakadi. Paman Anom. Titiang. Keto masih Paman Agung. Paman Agung gelem. Tiang nangkil. Nah, men keto gelah buung dadi raja. Cang dadi apa nih? Enak kaman, kaman ngadek anak. Nyeleh bang kucing. Mana orangnya? Muda itu besu. Nah, tanya besu. Eh, ini ya aman sih hati nih. Nah, kan? Maro cang besu udah kau ke sehat udah itu besu. Cang ada kau nya. Enggak kau, cang. Kau cang sopir mana itu besu. Pang bener yen. Tapi sing kau cang angker. Konen. Sing konen sopir kan? Konen si panas besu kemudian si besu anjing. Kita kalau sini nih. Maksudnya ngomong ini kan? Kalian suara. Bang, cik kau dia mana cik besu cik ada ibu aja. Udah ibu cik semuanya ya, bapak. Cik cuy. Lo cik. Iya cik. Cik lo cik. Oh. Oke. Gede, Pak. Gumi Medan, gumi hebat kayang nih ngai Medan. Kemudian aja cik hebat di gumi, lu melengah. Inggih. Itu bertarung hebat. Bos tawang nih. Gua mau kelucing lah simpang sini. Cing lah. Engke siapa yang kita? Iko aja Pak Topik Kemas ya. Hah? Weh lagane. Weh kadi? Iya. Awak Topik Kemas lagi. Iya. Herman Yanto ada nih. Cik lemah lengah, Cik. Cik, ya lengah kengken, mai Cik lemah lengah. Ora kene ya jangan dah. Maksud itu kena udah Cik ada gambar lagi, Cik, musuh Cik banyak belas. Dong sudah klek gambar lah. Eh, dia ada gambar lah, iga lah benar nih, boy. Enggak. Gumi seni ini nih. Ini orang. Cang. Nah. Pedawan jadi lemo. Ya pedawan gumi seni, dia ada tato di tinggi, dia nak nganut lemo seni. Saja ada. Gumi, gumi seni apa apa titi? Memang bukan. Tato titi. Iya dong. Icing jiro. Icing kasih ada titi ada nih. Iya. Romeo ada nih. Beh, icing Romeo. Icing jiro. Romeo. Ci sokir. Oh, oke. Nih, Ci. Nih, mana nih, Cang? Kamu ya? Nih, Ci. Masalahnya? Iya, ada masalah apa ya? Isinya ngomong, ngomong. Coba, orang nggak sabar, orang. Ini dia juga ngomong. Biar saja. Ci malengoh tinggal banjir. Nah, kurang. Jadi kenyang tau nah. Oh, biar boleh, biar boleh. Yo, nah, Mbak Malu. Boleh kan? Ya, Mbak Malu. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Wah, parah nih, parah. Yuk, begamel yuk, pang keluang idup dulu nih. Yuk, lagi dong. Yuk. Awak. Nyén. Nyén sebenarnya. Jiwa sinawan mau tengil manci. Doyok tuh nyaman cai. Nyén tuh. Méh, jani aku yang cina nyamuk. Kene gelem nah delok ci sing. Cangkok bet jeneng aja ya. Berarti ci sing nyamuk. Musuh. Hah? Nyén tuh, nyén tuh. Ada sih musuh di bumi onyom nyamuk. Ada sing ada orang kie. Ini musuh cie. Kono lagi biu musuh lalu cek lengah. Ada sing musuh di bumi iki aja mah biu sama musuh cek lengah iki. Ya sing ada musuh perang ada apa? Apa? Aduh, ngerebut kunci dong. Orang itu tinggal igal nggak boy? Nah, igal. Ini nantang. Ada. Oh. Yo malu. Nyin. Yo. Yo nyin. Berapa, hei? Oh. Ayo, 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 madian, madian. Eh, jolas madian lu, makalo. Sing makaloan, sing depel. Apa? Sing si barengan. Si makalo orang Cina. Ya nunas. Ah. Tuh, maro yo. Bener ya. Ngapa? Igal, igal. Mudah bapak sopir. Ngecil. Yang bakti. Dalem cang nyaman. Nana rahayuang, rahayuang. Wah, cuak, aduh. Ini ratu, ini ratu. Tolong. Gamelan setro deh, yo. Hey! Simang, simang. Ayo. Eh, jumah satu kéné, Kir. Engkén. Langsung kremasi. Jumah cang ada masih kéné. Engkén. Sing engkén. Engkén. Oh, masih. Pamanku. Jangan kau tunjukkan lubang hidung. Oh, teman saya, Bang. Ini orang mempunyai indra keenam. Tadi kena? Kalau ngidam mereka tepuk orang. Coba kita perhatikan, begitulah hebatnya Tuhan menciptakan manusia seperti kita bersama. Jorok. Oh, macam-macam. Jorok, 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 jorok. Jorok, jorok. penonton samping témbok lén begayan. Curirurit, curirurit, cicit, cicit, cekek, cicit, cing, cekek, cekek, cing, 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 cing. Yén penonton tuh bosang itu lén gayan. Coba, coba menggambar. Curirurit, curirurit. Cekeblok, cekeblok. Sang sing kita berpikir sih. Iya. Aduh, nak ngencak apa sih? Begitu? Bingung aku dah gini. Terus ada cerai, terus ada, kan pikir tinggi. Jangan dagang saté pikir, jangan. Pikir dong. Corare, roret, coret, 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 roret. Sama saténya. Tapi bagian ané paling parah tuh. Apa? Ané makonceng wis. Gak nyongkok konceng, ceroret, roret. Cuma resah. Gila, gila, bangko. Aduh, tapi bagian daripada lega. Jep, ada apa tekané makenyem deh, ini kok bangun di sini. Tapi setia aja ya timpal ini. Ya, dia mulu setia kawan, dia dua busan ketok dah. Cara lah, Jawa. Hah? Cara. Si setia. Ini sih. Dia setia sih, ya, Cang. Hmm? Men ci bukti ini ngigal, cang mengigal ini. Oh, di ngigal di gelem itu, jangan sing ngilu. Bisa sih, ya. Cang covid 14 hari di rumah sakit. Hah? Sokir goné DB 10 hari di rumah sakit. Ci ugané ngujang 1 hari, gén. Kena ci, gén. Minimal 5 hari, nah. Dija sing setia ajang, Bi? Papan cangé mati. Hah? Papan sokir mati. Papan ci kok sing. Eh, kamu bangsat, Bang. Eh, itu sing maksud ci pragat salah. Ora, ora, ya. Salah tampil ci, ora salah. Apa ora iki, ci, ora enggak? Dia belum. Aduh, dan cang, ora. Ada salah tampil, ada salah tampil ci, bener, tiga kalau bocil. Nggih, nggih, maksudnya. Nih, maksudnya. Papan cangé mati. Eh, papan cangé mati, papan cangé mati. Papan cangé. Papan cangé sehat? Oh, nah, masih coreng udah bertarung ada. Mula nasi cang, Bang, sehat, ya, nggih. Dua, kan, ci dari lima yang ci mula-mula saja, ya, kan? Yang ci sing lah bapa, ya, dua papan cang, oh, bapa. Nggih. Papan cang, oh, bapa, gitu, nih. Oh, iya, cang sing lah bapa. Papan cang, oh, bapa. Iya, cang sing lah mémé. Mémé, cang, oh, mémé. Mengguran cang, ya. Ilmu cicing, cuy. Sing, cang ngangon gitu. Sing. Oh, sing. Sing, ci ngangon, eh. Ingat. Sudah gedé, nah, eh. Oh, sing, sing. Dia ketua, banci. Wah, wah, umurnya makin tambah. Mulut. Lagian berhidup. Yang hidup berumurnya bertambah, beda hidup, eh. Iya, benan cang, ya, cang banding ramal, ci. Umur ci 50 tahun ke atas, ci pasti sugih. Bungut ci umur 50 tahun ke atas sugih, umur 49 bangké gitu bungut ci. Sing gitu. 50 tahun ke atas umur ci ker sugih. Adi bani ci meramalkan cang sugih. Karena benan bok ci ke misi perak. Oh, sing perak. Gigin ci ke misi emas. Basang ci misi gas. Jarah ci misi ané madan minyak. Ngucah ci misi gula. Tulang ci misi kapur. Empedu ci misi bias. Oh, jantung cang misi ring gitu, bungut ci. Oh, enggak, jantung ci misi ring. Memang ada nak bertanding gitu. Ada bertanding penyakit kolesterol bertanding. Makanya penyempitan pembuluh darah jantung genang ring. Ring. Ring banyak ada rong segitu. Kenapa ada rong? Karena tanpa ada rong, Pak, dalam jantung itu manusia itu akan sesak. Makanya belajar menghidup jani. Patut cero reuni nak. Weh, umur 50 berapa aja, 50? Umur 50. 50 ke atas. Tahu, patut cero reuni ya. Reuni kan? Patut cero jani ragu na umur ci 43, umur cang tangase, ci 38. Kan satuannya beda. Oh, yang umur 20 kan? Yang umur 20 satuannya hijau masuk. Oh, gitu. Ih, hijau jadi masuk. Oh, reuni, reuni. Iya, nomor 30. Di bawah 30, lén. Ingat. Hijau megaé jani. Oh, megaé. Ah. Umur 40? Eh, di joget nganten. Ah. Ah, umur 50? Oh, 50. Kuda lah panak. Ah, umur 60? Umur 60, nyén kena hidup. Kalian tahu? Umur 70? Ajak kuda nu hidup. Umur 80? Ané mati-mati, nyén gén. Ah, umur 90? Ci nyén. Eh. Nyén malu. Adi, 90 ci nyén. Sing kena, Bang. Kan wong gitu tuh. Iya. Umur 109 kawan. Iya. Nyén cang. Aja. Umur 102 lén, Ben. Iya, kan? Ané di kemulan tuh nyén. Nah, tapi madan lagu hidup. Mat, engkén idupé ketutuk ajak mati ya. Ya sing ada nak mati, sing ada nak idup. Cara gending né, engkén. Bali né bidan né sebang-sebang dah. Idupé pamuput mati, matiné pamuput idup. Yén ba idup, pasti lakar mati. Nang, dong, nang. Apa, Bé? Aku gending apa tuh? Makanya idupé penutupné mati. Patut cara nak jani, cina-cina jani kan, cara jatuh cinta jani, ya, bilang umur bidan raga kan, Hah? Sing tamat né SMA, sing bani matunangan. Eh, jani kan? SD ku matunangan. Oh, SD matunangan? SD mara umur 19 sampai umur 15 tahun, benawang cinta. Cinta apa? Cinta monyet. Maksudnya kan? Cara bojog. Adi cara bojog? Kan apa mau bojog? Ingat. Ini bahasa nepuk lawan dia. Mau nepuk cewek ini. Cinta monyet ada. Cinta monyet. Ah. Yén ben yén 20 sampai 25. Cinta dangap-dangap. Ingat. Per, plak, ogar, ogar, ogar. Dangap-dangap. Yén umur 25 sampai 30. Cinta toké. Ingat. Nepuk cewek, plak. Udah gede. Gede bede. Bangpo. Bangpo. Bilpo. Tadi memelas sih, bener. Oh, terus nak gitu. Umur 30 sampai 35. Mara cinta perangko. Ingat. Sekali nempel susah dilepaskan. Udah pengantin. Oh, pengantin, yang pengantin masih itu hidupnya beda tujuan. Tadi gitu. Umur 15 sampai 20 tahun. Pernikahan. Pandangan hidup. Ingat. Asal pandang, hidup. Oh. Yén bo kanti 20 sampai 25 pernikahan. Pegangan hidup. Ingat. Yén sing pegang, sing hidup. Iya, 30 sampai 35. Permainan hidup. Ingat. Harus mainkan, lalu mara hidup. Iya, 40 sampai 50. Sandaran hidup. Ingat. Harus sandar-sandar, maranya hidup. Oh. Iya, 60 sampai 70. Nah, kadang-kadang hidup, kadang-kadang sing. Yén umur 1 sampai umur 11. Patutnya sing bobo mati sanjan tuh, Ci. Mati sanjan. Cica pragat tuh sakuan, Ci. Mas, kenapa? Go ngaji kuda umur mangkin. Kuda umur mangkin. 62. 62. 62 kan? Sambil ngidam mungkin, oh. 62. Oh. 62 berarti kan 120 ada nih. Berarti 120? Ada, ada, ada. Berapa 62? Udah sekan yusul. 62, nabi 120. Oh. Umurnya kemik. Cina kon, Kir. Cina kon. Satu dua. 16, kan 16. 16, 16. Ragané nak nelik dalam hati. Si nawang di nelik nih. Iya. Di cangkem nih nelik. Ingat. Coba kedék, langsung nelik gigitnya. Makanya kita rajin bo idup jak mati ya. Oh. Mapan gumi sing kena ban ngadang. Man. Yo. Ya, sami sing kena gumi. Walu tingati sawi ngoyo moyo. Si sehat. Minum obat mau. Ini misi ngentut sih. Saja. Cicing. Eh, saja. Oh, misi gedé, pet-pet gitu. Ngentut, ngentut ini. Ada ngentut apa sih? Ada, sing takon ngentut. Berarti sih segar sih kan. Segar. Kalau tidak ada sirkulasi dalam tubuh, udara itu hirup dari, oh, biar ngeras-ngeras mau sih. Ada, Ci. Ada, Cang. Berarti Ci sing covid. Benar, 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 benar. Nah, untuk ada, sementara ini, Cang, ada, Pak. Ada. Ada, Pak. Keluar. Halo. Halo. 62. Udah sekali 62. Yo, kan sing nawang jak umur nih. Jani raga waduh. Dija di Medan. Wawa ke banci ngomong. Medan nih. Cai dadi pregina profesional si Panawang Sadu. Jadi gini, cang menakon malu. Ini ada di Medan, kayaknya ngai Medan Festival and Kuliner. Pan bukan ada. Oh, program dong. Kayak nih. Kayak nih. Kagak bin main. Hebat ya festival. Ternyata misi kuliner. Jangan kuliner gue di Tabanan. Enggak, enggak sih. Kuliner Bangki 108. Bangki rica-rica, saus tiram. Iraga jani ada di Jakarta. Dija sebenarnya. Kediri. Oh, ternyata. Mapan kepaling ané madan ke Bandung, ané madan Niscaya Lingga, kawan Niscaya Lingga. Duh, Déwa Ratu, pamargin Ida ané madan Empu Baula. Pinaka duda lantas kemo ané madan kok. Hah? Nyén to? Empu Baula. Uli je. Kan, ini sing nawang. Uli. Iya. Banyak apa sing nawang dulu? Empu Baula udah. Empu Baula. Empu Baula to putran Ida ané madan Empu Barada. Oh. Empu Barada uling dija Ida? Iya, belinya kan di penulisan asal uli Jawa. Oh, uli penulisan berarti masih ngasih Kintamani pidan. Sing, jadi lah ya dengar kasih malu. Ada bedan nangin masih ngomong gimana? Ini nak kéngkén. Kija. Kija. Wah! Inget banci. Engkén. Biar gumi uug, do sing kayangné ada madan festival. Orang jangan kayangné ada madan festival. Festival madan, madan. Bekel. Oh, artinya madan kok festival. Tanggal kuda sebenarnya? Tanggal sing ada lén tuah. Seperangkat metakon nih jadi. Engkén. Para jauh takon. Engkén. Tanggal kuda sing tawah. Nah, tapi perencanaannya, perencanaannya. Perencanaannya. Berarti Eh, sekenang metakon tanggal kuda acara. Iya. Nah, saya tanggal kuda, tanggal kuda. Pak, tawang ada kabar kira-kira. Pangus sih coba timpal sih. Sing tawang masih nen. Nu ngalih inspirasi lah. Coba lengkap cara korek aja, coba lengkap. Iya. Tanggal koné di kalender koné. Jadi gini, engkén. Uug umi. Uug ané madan kéné, becek. Langsing énggal kasiap bangun-bangun luang. Dadapan, tanggilan. Itu. Nyén tanggilan. Gue takut. Di jero kebalian terus metakon kan. Udah nggak sinut lah gitu. Perkara takon. Oh. Engkén. Tanggal 26. 26 apa? Gusti Patih medal gitu. Ci original kona apa mana? Ngo jam kuda nyén iring. Ini apa nih? Kira-kira kalau itu ada mundur, ya. Oh, pasukan tempur. Mana segala, bos. Si Magi, si Magi. Iya. Pak Wijil nih, Pak Wijil. Bisa dagang Pak Gaé. Mang atur raya. Nih, ini, ini, ini. Kita taruh jadi. Nah, kita begitu, Pak. Saya mau taruh apa? Nah, jani raga ngiringan minakadi kawéntenan Gusti Patih Rakriana Manguri. Rakriana. Kriana Patih Manguri. Lah, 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 lah. Pasti kasepan. Gusti Patih. Ya, nang, malu, Gusti Patih. Banyak yang ada dari kiri.